Siklawuding sabla. Talakad pa si Bayo. Manalangin tamo. O Diyos ay pami, inganak mong buktong, Yesu Kristong ginumi, king pami daw na king biena para ke kami, tingkaning bayon pong alananggang tipan, paulining kayapan mo, papagbanalan mo kami, at ingatan mo kami kapilanman, itiadwan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Pamamasang iba't king libro ni Propeta Isaias. Lawan yu, ing talasuyo ko, minawayo, mi saplalayo, mi tampukya at mi pukyaking mataloktok. Nung makanano ing dakal, may ngablab laking panakit da kayo. Pablasang tutuyang disformado lupa, ang gakimbala mo, ene lupang tao. Makanyan na lamang mangatilihan kaya rin dakal tao. At ding ari, ela mga pabulad king arapana. Uling akit da, ing kapilanman, e pamipawaga karela. At tangalanda, at asaksyan, ing meto nga bage, a era padimdam, kapilanman. Ninong makapaniwala kindimdam mi, at ninong may kakit kaniti, antimong metong ang mga pangalantad, ning opaya na ning ginu. Kalupaning metong asuli, tinubuya king arapana. Kalupaning metong ayamot, king gabon, amenabla. Alayang lengguan, alayang kamalan,
inyang ikit miyo, alayang sintingan, ama kayawus pansin, karing matami. Metong yang bagay waring kasaman, at sa sakwil derin tao, metong yang lalaking malugma, at sane naking kasakitan. Metong yang lalaking kabud akit daring tao, tatakpan dala ring karelang lupa, may umisyo, at itamo dinawe tayang taong alang kwenta. Makanyan man, kay katala ring kasakitan apigdosano, kay katala ring lungkot akirgahana. Itamo naman, balata mo, metong yan taong mi parusan, bitbata ng Diyos, king dakal akasakitan. King kamatutuanan, metandosyo, pauli daring kapanyalangsangan tamo, melunuya pauli daring kasalanan tamo, ing parusang digpakeyo, migdalang kapayapan kay katamo, king kapamilitan daring lati at sugat at inggap na, kinayap tamo, itamungan, may lilitamo kalupa darin tupa, ing balang metong tinuntun niya king sarili ng dalan, at ing ginu, pepakarga na lakeya, ring kasalanan tamo, itamungan. Pig magbaksikan de, pibata ng mitmong kapakumbaban, at ene bitasang biklat ingasbuk na, mengari king metong nga korderong daralada king pipatayan. Mengari king tupang ebubulad king arapan daring manorod king lanana. Ene bitasang biklat ing asbuk na. King segila na tagpang king batas de kapande. Ninong bisang mamilatan para king pisasabyana. Wa, pilit den kewani king labwat daring mabye. Pauli daring pamikasala ning kakong balen, timpalasanan de layon pete. Dininan den kutkuta na, busal daring mga rok. Meto nga pansyon, kambening mabandi. Bistamat alayang depatan amarok, at alang merandam nanumang kapaglinlangan kingasbuk na, ingginu ketula ng mabimbingya at dumalan kasakitan. Ing pamidawon na kimbyeno, meto niyang sakripisyong kapamayaran. Ulinita, akit na larim palipina, lambayan imbyena. At king kapamilatana, matupad ing kaburyaning ginu. Kalabas ning kaplas ning kaladwana, akit na ing sala nimbye, at mipaldan niyo. Ketang yabalo na, masayang ing kasakitana. King kapamilataning kasakitana, ing kakong talasuyo, apabanalan na laring dakal. Ngeni, ako na laking sarili na, ring karelang pamikasala. Ulinito, pagkalaman kaming metong adake no, kambeda ring dakal at mabilang-bilang, ing tanggapaning dake, king banding mesamsam. Pirakirakayan daring mayupaya. Pawulinin pamidawon daring sarili ng biye, at pawulinin biryanang mabilang niya karing makasalanan. Kanitang kasalukuyan ng akwan ing kasalanan daring dakal. At alayang tuknang manalangin, king mipatawaran lasa, ring makasalanan. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos.
pala ko, ing viejo. Ikaw, O Ginoo, ingka na kong santungan, emu pabustang mi pakarine ko. Kingke kang katuliran, ikabus mo ko. Karinggamat mo, ipanibala keing biyeko, at busan mo ko, O Diyos kong tapat. Karing sabla kong kasalang metong kong tatatsan, metong apikatulan, karing kasiping kong bale, at busan mo ko, Diyos sa tapat. Di nga sasaganan ko, lilisyan dako. Keling wanda ko kalupa daring mete, ame kalingwana. Mistula kong pinggan, ame balbal. Dapot keka kumanalig, O Ginoo. Sasabihan ko ingka na kong Diyos. Karinggamat mo, at yuyaing kapalaran ko. Karing matigikdang sakmal ding kasalang at pasakit, ikabus mo ko. Karinggamat mo, panipala ko, ibiyeko. Karinggamat mo, panipala ko, ibiyeko. Pamamasang ibat king sulat karing Hebreo. Inya sukat tamo pin kalawat matibe, king kasalpantayanan apapasyag tamo, uling kang Jesus, anak ning Diyos, at tamong metong amaulang matas sa pari. Amiraras ang gaking kabud arapan ning Diyos.
Ing mata sa pari tamong yan, eya metong ay biyasang makisan metong, panandam tungkol ka rin kainan tamo, bagkus, kaya atin tamong mata sa paring dinalan tukso, king sablang paralan, akalupaning daralanan tamo, dapot eya mi kasala. Ulin nita, kambening matibe kapanaligan, sukat tamong lumapit king trono ning grasya, anun no tamo tanggap pakalulu, at kamtan ing grasyang makasawp kaya katamo, king penandit a kailangan tamo ing sawp. King kekaban ning bena kaya tisulip, hi Jesus mi dawon niyang panalangin at panigapo nga na ng aklis masikan, nga na ng tahimik manangis, king arapan nitang makikayupayan, makapagligtas kaya, king kamatayan. Paulaning pakumbabaya at mapaminto, mapapakiramdam ing panalangin na, bistaman yaing anak ning Diyos, may biyasa yang meminto king kapamilatan ning kasakitan, adela nana. Makanyanyang meging ganap at meging panibatan ning alanganggang kaligtasan para karetang sablang maminto kaya. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Ing pamaylasa ning ginutang Heso Kristo, agpang kang sanwan. I Jesus kambering kayang alagad, delakitan de ing lambak ning Cedron. Karin ating metong ahardin, at iya ampong ding kayang alagad, linubla ka rin. Ngeni ihudas ang mga nyaya kaya, palo niya naman ing lugal ay ita. Uling maralas i Jesus at dingalagad na, mititipon la ka rin. Inya ihudas, tikine ing metong atapok kasundalos, at ding bante at tinggap na karing pamuntok apari, at karing pariseo. Mintala ka rin, magdalang sulu at sulugi, ampong sandata. I Jesus, ang tiningbalo na ing sablang bage mga palyari kaya, selubunga nala at ngana karela.
Ninong panintunan yu. Meki batla. Jesus ning Nazareth. Jesus nga nakarela. Akuyo. Geni ihudas amenga nyaya kayo at sukarin kaya bera. Inyang asabi ng Jesus karela, akuya, menga paurong la at menga ragsala king gabon. Inya nga ng pepasibayong kinutang karela, Ninong panintunan yu. ngara kaya. Jesus ning Nazareth. Mekibatya i Jesus. Sinabi ko na ke kayo king akuya. Nung ako pining panintunan yu, pabustan yu king lakat da reni. Iti me palyari banakwanang matupad ni tangamanong sinabi na, kareting binyemo kanako, alakong binating metong man. I Simon Pedro kanita, ang tiningatin niyang espada, begot ne at tebak ne ngalipan ning matas apari, at apingas ne balugpog awanan, ngeni ing lagyuning alipan, Malko. Nganapin Jesus kang Pedro. Isublimeng espada king kalubana, ekewari inuman ing kalis, apahinom ng ibako kanakong. Ing tapok ding sundalos ating tribuno at ding bante Hudyo, dekap de Jesus at ginapos de. De lareng mumuna kang anas, akatwanga ng lalaking Caiaphas, ing mata sa pari kanitang banwang ita. Ngeni, Caiaphas yaytang minusok karing Hudyo, king karampatan, king ing metong nga katawo, Mateya, alang-alang king balen. I Simon Pedro, tikyane i Jesus, at antimurin ing metong pang-alagad. Ing alagad ay ita, kakilala ne ning matas apari. Inya kayabe neng linub Jesus king patso ning palasyo ning matas apari. Dapo ti Pedro, melakwan yalwal king lele ning pasbul. Inya itang alagad na kakilala ning matas apari, migbalik ya at mekisabi ya king babaying bante pasbul, at tiki neng linub i Pedro. Ing babaying bante king pasbul, nga nakang Pedro. Kametong mo naman karingalagad ning taong ite. Mekibat ya. Aligo. Ngeni, dingalipan at dingbante, pepataw lang dapog. At karin lamag salab, uling marimla ing panawon. At ti Pedro at siya naman karin, kaya bereng magsalab. Ing mata sa pari, pengot na niya kanita Jesus, tungkol karingalagad na, at tungkol king tuturuna. At ti Jesus, mekibat ya kayo. Ako, king piarapan migsalita ko karing tawo. Maralas itang dinuro ko karing sinagoga aking templo. Nung nulam ititipon ding sablang Hudyo, king makasalikot, eko minyabi na anuman. Bakit kukutnan mo ko? Kutnakan mo retang may karamdam king tuturuko, deti baluring sinabi ko. Inyang asabi ng Jesus iti, ing metong karetang gwardyang makatalakad lelena, timpaling niya, at nga nang sinabi, Makanyang kang makibat, king bata sa pare. mekibat ya i Jesus kayo. Nung manyabi kong marok, patunayan mo ing dewakana, dapot nung makatud, bakit timpaling mo ko? Ianas, pepayatad neng makagapos kanita i Jesus kang Caiaphas, amatas apari. I Simon Pedro, at sukarin makatalakad at magsalab. Atin kinutang kaya. Ika, metong ka naman karing alagad na? Ya,
Pepayalyana at ngana, Aliko, ing metong karingalipan ning matas apari, at kamag-anak na nitang piningas na balugbog Pedro, nga na namang sinalabat. Era kawari ikit, kaya ben aking hardin. Pasibayo, i Pedro, Pepayalyana iti. At kanita mo rin, tinulawak ya ing manok. Ibat king balenang Caiaphas, inatad din naman ni Jesus king pretorio, abak amaranon kanita. Detang minatad kaya, elalinub king pretorio, bota midungisan la, at ela makapangan king Paskwa. Inyalin wala no ping Pilato, at nga na karela. Nanong dadalumyo, laban kin taong ini. May kibat la kaya ngara, nung eya taong Marokyan, minesa de la keka. ipilato sinabi napin karela. Kunan niya yung diliyo, at atulan niya ang pangkingkekong batas. Ding Hudyo, kanita, ngara kayo. Makipaintulot kaya kami, ing papatemiya, ing ninuman. May palyari ita, ban matupad ingamanong pisyag ng Jesus, tungkol king uri ning kamatayan ay kamatena. Ipilato, ulinita, pepasibayo yung linog king pretorio, at pepayawos ni Jesus, at kitang na kayo. Ikapin, ingari dareng udyo. May kibat ya i Jesus, Sasabyan mo ite king kekang sarili, o sinabi ring aliwa keka, hinggil ka na ako. may kibat ya ipilato, Hintao udyo ko, ding kekang sariling kabalen, at ding pamuntok kapari. Dela nakakana ako, nanawaring depatan mo. i Jesus ngana, Ing kayaryan ko eya king yatong iti, nung ing kayaryan ko king yato yang iti, ring kampo kong peming wara ko sa ban e kumanabo ka ring gamat daring Hudyo, tapot ngeni ing kayaryan ko eya pinketi. ipilato kanita sinabi na, Kasi, hari kapen. may kibat ya i Jesus, Ika na yung sasabi king ako wari ko. Ako, para kanyan mi bayit ko. At para kanyan niya dinatang ko keti king yato. Ban mo niya patutu king katatuan. Ing balang metong ayat siyo king panig ning katatuan. Pakiramdaman ako. ipilato nga na kayo. Nanuta, ing katutuan. At inya nga sabi na iti, linwala nung pepasibayo ring Hudyo, at nga na karela. Ala kong ikit, apa may kasala kayo. Dapat ating kayong kawilyan ay bulis ke ing meto nga preso, king aldoning Paskwa. Bari yung ining ibulus ke, ingari dareng udyo. Kanita, ilangan, kinulyolang masikan, ngara. Aliwain taong iti, nunay Barabas! Ngeni ibarabas, metong yang tulisan. Kanita, ipilato, pepalakone ka rin i Jesus, at pepabatbat ne. Ding sundalos, biliko lang metong akoro ng suksok. Pinutong deking buntok na, at pepasuluran deng barong makaba, akule morado. Pesilapit la kaya, at ngara. Bapo! Hari na rin ninyo! At penampaling de. Ipilato, pasibayo ang linwal at sinabi na karing Hudyo, Luwain niyo, iluwal kaya kayo.
Bayong nga balo, king ako. Kumanakit na namang papesala kaya. Inyang linwalya i Jesus, mamutong koronang suksok at makasulod barong makaba akule morado, nga nang minyabing Pilato karela. Hoy ni! Lawan niya hing tao! Panakit da kaya ring pamuntok apari at ding gwardya, ngarang kinulyo. Ipakuya king krus! Ipakuya king krus! Nganang Pilato karela. Hunin niyang diliyo at ipakuya king krus. Huli nga ako, nanumang pamkasala. Hala kong akit kaya. At pekibatande ring Hudyo. Ikami, atin keng metong nga batas. Agpangking batas sa ita. Sukat yang mate. Uling babansagang yang. Ya, ing anak ning Diyos. Ngeni, panamdam ng Pilato kaniti, laluyang miyatdanan kapikakunwan. Linub yang miyuman king pretorio at ngana kang Jesus. No ka rin ka makabalen. Dapot ti Jesus, alayang pekibat. Ipilato ngana kayo. Ka magsalita ka na ako. Mo balong ating kong upayang ipabulos na ka? At ating kuring upayang ipapakura ka, King Cruz? May kibat ya i Jesus. Tutupin, atin kang upaya ka na ako. Pauli na mo ning niyabiyeke ka, iti ibat kimbabo. King uli na niti, itang mengan yaya ka na ako, keka, atin yan lalong maragul, apakibatan. Ketang dimdam ng ito, ipilato, pigpilita ng ipabulos ni i Jesus. Dapot ding Hudyo, kinulyola ngara. Nung ipabulos ming taong yan, nakakakaluguran ning Cesar. Uling ninumang may babansag king sarili na, king Aria, manyabi ang laban kang Cesar. Ipilato, panamdam na kareting amano, pepadalane king lual i Jesus, at liklukne king luklukan ning piyukuman, king tarima aawsandang litostrotos. Dapot king Hebreo nga nawari, gabata. Ngeni, aldo na kanita ning pamagsadya para king fiesta ning Paskwa, bandana king kanam a oras, at nga na karing Hudyo. Hoy ni! Lawen niya! Ingariyo! Dapot kilyora. Iligpit me! Iligpit me! Ipapako me king Cruz! Nga ng Pilato karela. Ipapako ke King Cruz! Ingke kong are! May kibatla ring pamuntok apari. Ala keng hari! Nunemoy Cesar! Kanita na nebinye karela i Jesus, bareng ipako king Cruz. Kinware i Jesus at tikirane. Pupusana ne ing krus na. Linwalya papunta king metong alugal aawsandang Kalbaryo. At king amanong Griego, Hebreo nga nawari, Golgotha. Karinde pinako king krus at kayagnana, ringadwapa katawo, mingat bala kaya, at Jesus ya ing makalibutad. Ipilato, ginawayang metong arotulo, at pepabili ne babo na ning krus, at karin makasulat, i Jesus ning Nazaret, ing ari daring Hudyo.
Dakala karing Hudyo ding meka basa kaniti, uling ing lugal a kepakwan ng Jesus, malapit ya king syudad, ating rotulo, makasulat ya king Hebreo, king Latin at king Griego. Ding pamuntok kapari ding Hudyo, ulinita, ngara kang Pilato. Mo susulat, ing ari ring Hudyo, nune sasabyaning taong ini, king ari rekano ni Hudyo. May kibat ya Pilato. Ing sinulat ko. Sinulat ko! Ding sundalos pin kanita, kay batdeng pinako king krus, kinwara ing imala na, at gewarang apat at tumpok. Tunggatunggalan lang dake ring apat a sundalos. Dapot itang tunikana, alayang urya. Nune-uneyang inabal, manibat babo ang galalam. Inyangarang mi sabi-sabi. Tayo gigisiyan, nunepi paningalman tayo, batang akit nung kanino yamyabye. Ban matupad itang kasulatan asasabing, pira kera kayanda ing imalan ko, ating gani ko, pipaningalman da. Itapin ing depatanda ring sundalos, king lele ning krus, at tilo pakatalakad di imana, ating kapatad ng babaying imana, imariyang asawa ng Cleophas, ampong imariyang tubo Magdala. Inyang i Jesus, ikit ne imana, ating alagad apakamala na makatalakad lakarin, nga na kang imana. Babaye, oyan inganak mo. At kingkeyang alagad nga na. Oyan ingima mo. Manibat king oras ay ita, inampunan nening alagad, king pibale-bale na. Kay bat na niti, Jesus, ngening balo na king ding sablang bage, meganap na la, ban maganap matupad ing kasulatan, nga na. Mawuku. Ngeni, atin metong atabong mipnong ala kamaslam ka rin. Sinosore kaniti ing metong ayasponghang inasta king kapirasong dutong ahisopo at tinutukde king asbuk na. Inyang i Jesus, asimsim na itang alak amaslam, nga na. Metupad na. At di ko ne ing buntok na, dinawo ne ing keyang espiritu. Siklawod at migunam king mapilan a penandit. Ding Hudyopin, uling aldoning pamagsadya king fiesta, at banding bangke, ela manatili karing krus king sabat, ang tininging aldoning sabat ay ita, metong yang masusing aldo, inawad kang Pilato ing pamalbalando puad,
banala korano ka rin ding bangke. Ding sundalos mintalapin at pemalbaldopwad. Itang mumuna at itang kadwang mipakong kayagnana. Dapot inyang miras la kang Jesus at ikit da king metene era ne bilbal apwad. Dapot ing metong karing sundalos inulos ne katalindikingan king metong atandos. At kanita mo rin linwal ing daya at ing danum. Ing menakit kaniti babyeyang patutu at ing patutuna katutuan at ya baluna king manyabiyang katutuan. Ban ikayo man salpantaya kayo. Uling deting bage megang rapatla, baning kasulatan matupadya, ni metong man karing butol na alang mapakli. At pasibayo nga naning kasulatan, tangalande itang tindusda. Kay bat nanita, i Jose Atubo Arimatea, metong alagad ng Kristo agyang makalihimu, uli ning takot na karing Hudyo, inawad na kang Pilato king idayunan ne ing bangke ng Jesus. At ti Pilato, pepayintulot na. Mintayapin i Jose, at kinwane ing bangke ng Jesus. Di natangya naman i Nicodemo, akanitang minuna, minta kaya misan abengi, magdalayang pisamot amira at aksibal, at titimbang anggang dinalan a libra. Kinwarepin ing katawa ng Jesus, at binidbirande king telang lienso, kambening mira at aksibal, agpang king pikawulyan, dang pamangutkot ting Hudyo. Ngeni, ketong lugal anon niya mi pako king krus ating hardin. At king hardin ay ita ating bayong kutkutan, anon no alapang mikutkut tinuman. Pauli ni Ngaldor ang pamagsadya king fiesta ring Hudyo, at uling malapit ya king kutkutan, karinde binili i Jesus. Ing maya pabelita ning Ginoo. Before proceeding to my short reflection, I would like to commend our narrators for this gospel. As na po kasanting, though yearly, daramdaman tamo, ing ebanghelyo nga iti, the passion and death of our Lord Jesus Christ, pero aliwa pa mo rin po ang daramdaman tayong pasibayo. Itang bayat at sukarin, itang emosyon, ling mga palyari king kakatamong kaligtasan, mabye. Ating bayat na ning dimdam tamo, mekad, it keeps us also telling and asking ourselves, what then is the meaning of this celebration in this particular day during the Holy Week? We even call it Good
Friday. Nano pong masanting king kakatamong dimdam. O atin bang masanting king metong akamatayan, king metong aparusa, king metong adios. And what more makes us question this day is the things that we are experiencing right now. Po wari, keraklan kaya katamong ngeni, marakal, ala na pong obra. Pero uling agyang ating kapang marakalaworas ngeni, ala na kamanapon tala na liwa. Pisamban at balemo. Halos pa kasarala po ring establishmento. Makamuanan ka, papotang meko ka. Sabihan, dama santo-santo kalamagbihay. Today, panamdaman tamo po siguro yung lisangan, manibat na pila na pong aldo, kalisangan na kalisangan. Tabalo po na may kapandilo ko kanyan. Meting danong Biyernes Santo. Kanita po, disan ko pa, inyang epa po panawon ng internet, Netflix. Kabayat po, kimbale, uling tahimik. And the only source of your entertainment is the free TV. Ating panel, Ben, at makapalabas mo kanita king free TV, himala. Tanging yaman. Deng host na Bulaga atin la pong special episode. At potang tinukluning alas 3 onward until Saturday morning, rainbow niya may tangakakit mo. No signal ana po nintibe. Pumabayat kanta. And yet we call it Good Friday. And to top it all, tabalo po ng ela pa, sinong pong dingke kayong gout. Balang Biyernes lalo na po ngayon, imigbalatong tangan. Bawaling babi, full of sacrifices. And we even heard the story of the sacrifice of our Lord Jesus Christ, and yet we call it Good Friday. So what then is good about this Good Friday? To answer that, let us go back to the main character of the story. Ninuwaring dekapanda, ninuwaring pesakitanda, ninuing pinakuda, king Cruz at Mete. Haliwa po wari Jesus ning Nazareth. At ninuy Jesus, yapin ing mayap aginu, ami paku, king Cruz. Kanita, ding mipapako po king Cruz, o mipaparusan kimpangapako king Cruz, ilapin ding marok atawo. The likes of the two persons that we heard in the gospel. Traditionally, we ascribe them as the mapanako, the thieves. Ilapin po ka na dami kasala, king batas at king lipunan. Pero Jesus, inosentiya, alalang ikit na ano paman kasalanan at alayang agawang marok. And yet, He was crucified on the cross. Not due to a punishment from a wrongdoing. Nanong gawa na ng Ginoong Hesukristo niyang mabiyaya? Menaralya, menuluya, sinawupya, lalong-lalo na kareng mangailangan. Di napatyang mayap, in short. Thus we say, and we remember all the time, that God is good. Ngayon pong Biyernes Santo, yan po ing kikalalanan tamo. Ing kaya pa na ning Ginoo ami paku king Cruz, meging mayapya uling kaluguran na katamo. And that is what the cross symbolizes. Yan po yung tatangalan tamo king metong a krus, ing lugod ning Dios, king tao, mayap at malugod ya ing Dios, amete king Cruz. And I think that is already enough reason to treat this day as good. Pero eyamo po kabud maganaka ing Dios. Eyamo kabud mayap ing Ginoo. Uling ing Biyernes Santo, kakalaguran kong kapatad, gaganakan taya rin ing Ginoo, ing mayap a Ginoo, apag na sana'y kayapan mo rin para kay katamo. Wari, oftentimes, we wish goodness to those people who do or show goodness to us.
At potang atin lapong agawang masanting at mayap kaya katamo, nano po ing kaya katamong pangarapan karela, susumpatala. Pero welawen niya po, agyang marakal tamo karokan, depatan keya, pauli na po ning kaya katamong pamikasala, aliwa mo, dening Hudyo, dening sundalos, ding migpakasakit king Ginu, even as itamo rin po, add to that weight of the cross that he carried, the pain that he suffered from those nails, na tenam da po karenggamat at kimbitis na, at king koronang suksok, a pinutong da king kayang buntok. Pero, may natiliya pa mo rin pong mayap kaya katamo. At imbis na isumpa na katamo, bendisyon intinggap tamo. Instead of receiving curse, blessing was bestowed to humanity. He died good and He brought goodness to us. Tutuyapin po yung sangkan nung bakit yamiras kaya tiking yato. Epuwari, as we go back, John 3:16, for God so loved the world that He gave His only Son to redeem us and give us eternal life. And today is a good day because of a God who is good in action and a God good in intention. Meging mayap ya po ing Diyos ang ganaking katatawlian at kayapan mo rin po ingpig na sanang lakwan para kaya katamungan. And as we relish this goodness that happened on a certain day, it may still continue every day. Today is a good day, for we are called also, and for the rest of our life, to do good as well. Ngayon pong mayap ing mga palyari king yato, pauli na po ning kamatayan ning Ginoong Hesukristo. Agkatana katamo pong maging mayap at makarapat kayapan king metong at metong. Yes, we have a Good Friday, or should we say goodness every day. Uling kapilan man, na po mabura, ing katutuan na atin tamong mayap aginu, at mignasang mayap para kay katamo. Therefore, every day is a reason for us to be good. Amidst the crosses that we carry in this lifetime, maralas sasabihan at kukutnan tayo na anuwari ing sangkan nung bakit kailangan maging mayap at pakayapan ke ing kanakumbye at dingaliwa. Though we may not see reasons because of the actions of others, the world may be unjust, the people may be cruel, and situations may be hard to live, and life may be difficult to carry. But do not lose hope. Etapo milalako pag-asa, and lose the sight to be good. For there is always a beautiful story behind every cross in our life. And that is the unending and infinite love of God to all. Mayap na po ingaw daw ngay ti, pe kaya pa na nening Diyos, amayap kay katamo, at inimurin po sana'y maging aldoldo tamong biye. Ngani po, gaganakan tayong pasibayo, ingganaka, and the only, I think, upon reflecting, the only thing that we do right now, ibalik po kingmit mong kapasalamatan. Gratitude should be our language now. And this language can be ultimately expressed, apayabot tamo po ini, when it is communicated to others by being good and desiring goodness to them. Lakwanan na kayo po, ating Diyos, lalakwanan na katamo pang metong akutang nabiyayan tamo aldoldo. Depatana katamong mayap, pignasana na po yung mayap kaya katamo. That's why we were all saved. Itamo kaya, nano pa ing agawa mong kayapan, kingyatong iti.
Talakad para ka ring masusing panalangin. Para king banal a kapulungan. Manalangin tamo, kaluguran kong kapatad, para king banal a kapulungan, king mabilog ayato. Manano na sanang ing Diyos, alubos mayo paya. Ingatan na katamo, ang pompisan metungan, batayang samban king kapayapan, ampon karatunan. Siklawod tamo po. Talakad tamo po. O Diyos, sa mapamakalulungig pami, pepakilala mo ka ring sablang taong ligaya mo, king kapamilatan ng Yesus ay anak mo. Antabayanan mo yung obra ng banal na kapulungan mo. Sopan mo kaming makapagparati king kasalpantayanan, at ibulalaging banalalagyo mo, at miyatad king kaligtasan mo, karing tao king sablang lugal. Itiyadon mi, king kapamilatan ng Kristo ngong ginumi. Para king banal a Papa. Manalangin tamo, para king banal na Papa i Francisco. Manano na sana ang ginang Diyos, ame milikaya. Pagkaluban ng maya pakabulasan, ampong sikanan, manibala king banala kapulungan. Siklawod tamo po. O Diyos ay pami, ingatan mo yung sabla-sabla king kapamilatan ng amano mo, at panibala mo ang karing sablang bininyagan, king lugod mo ang tabayanan ming banala Papa, at pinili mo para kaya kami, lalam ning pamamuntukan pasulungan mo yung kasalpantayanan mi, at gawan mo kaming lalong mga yapabininyagan. Itiyadwan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Para ka ring sablang galame ning banal a kapulungan. Manalangin tamo, para ka ring sablang taong tapat king Diyos. Para king obispo tamo, i Florentino, ding sablang obispo, pari ampon diakono.
para ka ring sablang makatagulaling King kasuyuan, King Diyos, King banal na kapulungan. O Diyos, sa mapamakalulungig kami, ing Espiritu mo ingatan ang pong pabanalani, ing banala kapulungan mo, pakiramdaman mo ing panalangin mi, at sa upan ming metong at metong ke kami, king sarili ng kayawsan, balalo ng agampanan mipnong katapatan ing obra na itiadwan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Para ka ring sablang magsadyang pabinyag. Manalangin tamo, para ka ring sablang makasadyang pabinyag. Manano na sanang ing Diyos, king pakululo na, gawa ng biyasang manatbaking lugod na. At patawaran ning kasalanan da, king kapamilatan ning danong ning bayong pangabait, hampon pagkalambye kang Yesu Kristong ginutamo. O Diyos, Ama pamakalulungig pami, alangtok ng pagkalaman ming bayonganin, king banala kapulungan mo, pasulungan mo yung kasalpantayanan belwanda ding sablang magsadyang pabinyag. Ibigyan mo karela yung bayong pangabait, king danom ng mabiyening binyag, at gawan mo lang galamening pamilyang pinili mo. Itiadwan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Para king pamisan metong ding sablang Kristiyano. Manalangin tamo, para king kapatat tamo, asasalpantaya mo naman kang Kristo. Manano na sanang ingginong Diyos, tipunan na lampong pamisan, king metong mong banal na kapulungan, ding sablang tapat magtulap king katutuan. O Diyos, sa mapamakalulungig pami, ikay bubuklod ka ring pisan metong mo, malugod mo lang balik danding sablang tutuki kang Kristong anak mo. Mitagulaling kami ngan keka, king metong mong binyag, gawan mo kami naman sanang metong king kaganapan ing kasalpantayanan, at papanatilyan mo kami king lugod pa mi kakapatad. Itiadwan mi,
king kapamilatan ng Kristong ginumi. Para karing Hudyo, manalangin tamo para karing Hudyo. Baning Diyos sa ginuta mo, aslagan no ring puso tamo. Kanita kilala re Yesu Kristo, ing talapangabos ding sablang tao. O Diyos, sa mabakululungit pami, pagnasan mo, kinding sablang tao, mikabusla, layo na baluring katutuan, malugod mong ipagkalam, kinging kapulungan mong Israel, mikabus siyang puang miyanebiyaking kaganapan, ning banala kapulungan na pamilya mo. Itiadwan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. para karing esa salpantaya kang Kristo. Manalangin tamo para karing sasalpantaya kang Kristo. Mananunasan ang insala ning banala Espiritu. Pakilala ni karela hingdalan ning kaligtasan. O Diyos sa ginumi, pigkalob mo laring sablang tao kang Jesus ay anak mo. Pipamisanan mo la ring sablang bansa, king banala kapulungan mo. King pamagdulap da king katutuan, atuklasan de sana ing dalandang painturo keka. Abukod mong tunay Diyos at kang Jesucristong tinubod mo. Itiadwan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Para karing esa salpantaya king Diyos. Manalangin tamo para karing sasalpantaya king Diyos. Mananunasan ang pamatulan de ing miglalang da. Mengabos king kapamilatan ning waga, dang pilubluban ampon pamibiyebye. O Diyos, sa mapamakalulungit pami, papaliran mo kinging sablang makapadurot kaya kami, kaya tiking yato. Ipakilala na yung ligaya mo, at lelangan may tao king wangis mo. Manano na sana nga pag-aralan ding kikilalanan ding sablang tao, king ikayong miglalang kaya kami, king kapamilataning pamanangalda,
karing makapagmulalang bagay-bagay lelangan mo, layo na talusda, ikamimigit kakarelangan sabla, itiadwan mi keka, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Para karing sablang manungkulan king balen at bansa. Manalangin tamo, para karing sablang susuyo ke katamo, king balen ampon bansa. Ingatan o sana ning Diyos, ding puso ampon kay si Panda. Banding sablang karelang kasuyuan, mabibiela king tunay kapayapan, ampon katimawan. O Diyos, sa makalulungit pami, balo mo'y kapagnasaning puso ng balang metong, at pamingwame katuliran king kayapan mo. Ingatan mo laring sablang tatalanupaya, karing bansa puang balen, bangketa ding sablang tao no karin man kamtanda, ing katimawan king kasalpantayanan, ing tahimik apa mga biyayan at ing kapayapan, itiadwan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Para king kailangan da ring sablang tao. Manalangin tamo, pakamalan kong kapatad, para king kailangan daring sablang tao. Mananuna sanang ing Diyos, alubos mayupaya, pakayapan no ding salunan. Ilisyano king sablang panganib ding maglakbay, itimawano ding miyayaliwang katuliran, pagkalam nung kaligtasan ding maghinalo, at itabi na king yatuing kapanganyayan, dano pampon sakit. O Diyos, sa mapamakalulungit pami, ikaing babiyasi kanan karing matitikal, at tetaganalub karetang mabibigo. Pakirandaman mo yung panalangin daring sablang mamauskek ha, king nano paman kaligaligan, bankam tandaing tulang bubungan aning pamananggap kasaupan keka, king pamangailangan da, itiadwan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Taglustamo po ngeni, king tutuking dake, ning kekatamong liturhiya, ing pamamuge, king banal a krus.
iti ay dutong ning krus, anong nuyami pa kuing mengabus ning yatong. Siklawod tamo po. Talakad. Iti ay dutong ning krus, anong nuyami pa kuing mengabus ning yatong. Iti ay dutong ning krus, anong nuyami pa kuing mengabus ning yatong. Malyari tapong lukluk kabang misasadyaya ing banal a krus.
Mangurakat liwal king Ehipto, di mawara king pangalipan, tapot delame ingke kame ngabus, king metunga krus. Pulong banwa, inantabayanan da ka kingila. Pepakanan da kang mana, ay bat banwa. Delara ka king gabon, ning sawa-sawang kabiyayan. Dapot delame, ingke kang mengabus, king metunga krus. Nanupawaring keka sa harapan ko, peka masanting kang diling kun, ubas sa tenam ko. Dapot peitan me, ing meging bunga mo. Dapot penaslam, ing pepainumukan ako. At indus me paining katalindikingan ko. Kalupa na po karing nilabasa na banwa, ing si kakatawong pamamuge king Banala Cruz,
maganapya kay bat na ning kabilugan ning liturhiya ngeninggat panapon. Malyari tayo pong parangalan ning Banala Cruz, bayo ing prosesyon ning Biyernes Santo, kay bat na po ning kekatang kapag masosyan. Talakading sabla at gampanantaya ing katlong dake ning kekatamong kapag masosyan ing pamakinabang. Mirasta ng ini king taluktok ning pamigunam, king pamaylasam pong kamatayan, ning ginotam ng Kristo at yuya busal tamo bilang magdusang alipaning Diyos. Mi panganyaya, pituyatuyara, tikusanda, pepasakitan at binitin ng pete antibong metong kriminal king krus. At yutamo lalam ning krus, kambi ng Maria, Juan at ding mapilan mo karing tapat ng talatuki. Etamong pagmalunan ing pangasambot nani para katamong sasalpan tayo, iti matibe waga ning pamagwagi ng Kristo, laban king kasalanan ampong kamatayan. King krus yung tagumpe, iti yan naman ing masalang waga ning lugod na ning Diyos kaya katamo, ala ng megit pang lugod, kesa king idaw ning metong nga tao ing biyena, para karing kakaluguran. Inyangini si Claude tamo at king mapila na pinandit ning katahimikan, pugayan tayang agnanagnad, ing pipakwa ng Jesus, ing dutong ning krus. San koring memihakeka at ding karelang pangane dapot ika pepagpamekaku ing parusa mo. Alipan ka dapot, di mawara ka. Linumod ko king dayat malat, ding memihag ka. Tapot biniyemo ko,
dapot biniyemo ko, karing mata sa pari. Luklok tamo po. Talagad at bugayan ing Santissimo Sacramento. Ngani manalangin tamong mipnong tiwala ampong kapanaligan kingig pa karingamanong tiro na kaya katamo ning Ginoo. Ikabos mo kami king sablang marok o ikpa, malugod mong ipagkalob ing kapayapan king panawon mi, ban king kasaupaning pakalulumo, mitimawa kaming parati king pamanalipan ing kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ampong pagsadyan mi, ing panyatang na king mipnong ligaya, ning talapangabos mi, Yesu Kristo.
O Ginoong Kristo, anak ning Diyos sa mabiye, king kaburian ng igpa at kasaupaning banalay Espiritu, binyayan me ing yato, king kamatayan mo, king ulining kabanal-banalan akatawan ng pong daya mo, ikabos mo kami king sablang kasalanan ng pong tewakan ko, mangga emo ipaintulot, ing mikawani ko keka kapilanman. Siklawad tamo po. Niyong ing kordero ning Diyos, niyo ing milalako king kasalanan ning yato, nuwan lading mayaws king apuna ning kordero. Kino, kumatampang tanggap keka, dapat yagkas may nga mano mo, kumayap na ako. Secundum multitudinem miserationum tuarum delle iniquitate mea. Amplius lava me ad iniquitate
in peccatis concepit me mater mea. Et in veritatem sapientiae tuae manifestasti asperges me hysopo et mundabor, lavavis me ad super nivem de albabor. Audi tui Deo, avis gaudium tuam et peccatis mei, et omnes iniquitates meas tele. Acceptavis sacrificium justitiae oratio. Manalangin tayo. O Diyos, Ama pamakalulungig pami, pigkaluban mo kaming panibaying biye, king kapamilataning matagumpe ng kamatayan, anpong pangasubling mebiya ng Kristo, para timisa na nga talus ing pamakirakemi kaniting banala misteryo, layon parating apatunayan iti, king pamibiyabiyami, antimong tune, ampong tapat abininyagan. Itiyaduan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Idukoy laring buntokyo, at manigapuking bendisyoning Diyos. O Diyos, Ama mapamakalulungig pa, ngening pigmasusyan miya ing pamigaganaka, king kamatayan ing anak mo. Ti pasanang labis-labis ing bendisyon mo kaya kami. Miyagdanan kaming kapanayan king pangasubli ng mebye, pamatulan ming parati ing kapulungan mo, at patawaran mo ing kasalanan mi,
Layon pasiknakan mo sana lalo ing kasalpantayanan mi, at bitasan mo ing alananggang pangakabos mi. Itiyadwan mi, king kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Ngeni po gampanantamo ing si kakatawong pamamuge king Cruz. Magpila tamo pong masalese at tukyan laring kaya katamong greeters and collectors. Ding limos ay biyetamo po para king Tierra Santa o Holy Land la. Deti po ilaring magagamit para pamagbantini karing banal a lugar king biye ning Ginu. Kay bat ning pamabuge king Cruz king Pisamban, sa Alicia ing prosesyon ning Biyernes Santo. Isagsag kay harapan mo ing danuman, tapot ikabiklat meng kakong katalindikingan. Tinaigdak aking pamaglakpe mo, king kapamilatan ning asya sa biga, tapot ikaw, dela mo ko, harapan ng Pilato. Pakisabi pong mayap, tukyan tala po rin kay katamong CGC para king maayos pamamugi king Banala Cruz. Pepakanda kang manaking ilang, dapot ikatimpaling mukut, pepalasan. Akibatan
kang makas ngandano, ibat king batu. Dapot ikape painom mo kong aslam, lewu kanan at dus. Para ka pinalukulading arining kanan. Dapot ika pinalumukuing metong atimbu. Ke kabinie keing setroning ari, dapot ikapitunganan mo kung koronang suksuk. Ako pinukda kaking kamalan, dapot ikapinukmuku king metong a krus. Akibatan mo